Família husu governu atu fó apoiu ba atleta Teófilo Pereira hodi finaliza nia estudu. Oras ne'e daudaun Teófilo hala'o hela nia estudu iha Universidade Oriental Timor Lorosa'e. Sabina Freitas hanesan inan husu governu atu fó apoiu Teófilo Pereira hodi finaliza estudu iha universidade. Sabina hato'o pedidu ne'e iha edifísiu CEJD Sional Dili. Boko si fila lima de ten meni mata induka rasi mata la ya ergi badar gatar ese eskola. Ala mu bura sia bura, wata bura de ten meni mata induka. Lawa entonces, lawa ino te anei bo kere do anei to tara ta ria do ergo, no to mata. Biola ka bia ajuda ra kana eskola. Nune'e mós atleta nasionál paralímpiku Timor-Leste Teófilo Freitas hafoin aprezenta an ba Parlamentu Nasionál iha segunda loron 15 fulan ne'e, hateten, maske to'o agora seidauk hetan rekoñesimentu husi governu, maibé la halakon nia espíritu atu kontinua promove Timor-Leste iha mundu liuhusi desportu. Bele espresa ami-nia sentimentu ba iha na'in deputadu sira, ha'u sente kontente tebes. Ba na'in deputadu sira, buat ne'ebé sira ko'alia, espera katak sira bele la, hanoin tan nafatin bele rekoñese ami netik la hanesan tinan kotuk iha 2017. Ha'u hetan medalla osan mean rua antes, maibé to'o agora seidauk iha rekoñesimentu ruma husi parte governu. Mas ida-ne'e la halo patah semangat. Tan nasaun, tan dignidade nasaun, ba reprezenta nasaun. Ha'u esforsa nafatin ba tinan ida ne'e ha'u treinu to'o ha'u dada sa'e bandeira dala ida tan iha Malaysia, ba iha Indonesia, iha Jakarta, Palembang, iha estádiu. Ne'ebá, iha ne'ebá ha'u tan sente kontente tebes katak ha'u bele lori vitória dala ida tan ba ita-nia doben Timor-Leste ida-ne'e. Kona-ba preokupasaun ne'e, Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál Angelina Maria Sarmento promete sei fó hanoin ba governu atu dezenvolve setór desportu ne'ebé ho balansu ba atleta sira. Sin, husi parte Parlamentu Nasionál nian, hanesan fatin ne'ebé halo polítika, hakarak ka lakohi Parlamentu Nasionál tenke fó apoiu polítiku ba ita-nia atleta sira, no mós apoiu morál i apoiu finanseiru. Apoiu finanseiru katak Parlamentu tenke fó hanoin ba governu atu tau prioridade orsamentu atu dezenvolve setór desportu, liuliu oinsá mak orsamentu sira-ne'e bele kria kondisaun mínimu, hanesan edifísiu ba treinu nian, alimentasaun, dixiplina, fó netik hanesan be koñesimentu akadémiku, teoria ho prátika, ne'ebé tenke iha balansu ba ita-nia atleta sira. Antes ne'e, Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, Nélio Isaac, promete katak iha tempu badak sei oferese apoiu ba atleta sira ne'ebé hamorin ona nasaun nia naran iha ASEAN Para Games tinan ne'e. Ekipa kobertura, GMN.